tuzorwanya umuntu wese uzoca ahirahira gutera igihugu cyacu. Umwanzi wese uzoca ahirahira gutera igihugu cyacu tuzomurwanya twivuye inyuma. Nta muntu n'umwe uzigera adukoma mu nkokora mu rwego rwo kurwanira amahoro igihugu cyacu. Tuzorinda igihugu cyacu, turinde abanyarwanda bacu guhera hasi kugeza hejuru. Turasubiriye kubaha mwiriwe mwese ko mwebwe mukomeje gushikira amakuru tuca tubadondorera, tubibutsa ko ino channel yacu niyo ikugezaho amakuru menshi yizewe, amakuru atariho ivumbi. Wowe icyo usabwa ni ugupyonda sabone, ugapyonda kundogera kugira ngo amakuru tuca tugushikira azaze agushikira nta vumbi. Nubundi tugiye guca tukugezaho amwe namwe mu amakuru yacu aca yibandaho. Tukunyuriye mu ncamake, ubundi wowe icyo usabwa ni ugukomeza kudukurikirana. Reka tubabwire ko ngo perezida w'igihugu cy'ubuturanyi cyacu cy'u Rwanda yaciye avuga ko ngo azahirahira umuntu wese uzahirahira gutera igihugu cy'u Rwanda ngo azaca amurebera, atazamurebera izuba, azaca ahangana nawe. Mbese ibyo ngibyo yabivugiye hehe? Mbese ibyo ngibyo byaje kuvugirwa hehe? Ibyo nabyo turaca tubabibadondorera mu makuru yacu arambuye. Sibyo gusa kandi umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye na n'ubu ngubu aracari muri Amerika, ariko ibyinshi birimo kugenda bitangazwa ngo nuko ngo azava, ngo ari byo yanzuwe hamwe n'umuperezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika w'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariwe Donald Trump. Mbese ibyaganiriweho ubundi ni ibiki? Ibyo nabyo turaca tukubikudondorera. Wowe icyo usabwa ni ugupyonda sabone, ugapyonda kunzogera kugira ngo amakuru turaca tukudondorera ace agushikira. Hagati aho kandi turababwira ko umugwi wa M23 ngo ubungubu aka kanya ugeze hafi y'umupaka uhuza Burundi ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aho ngaho ni mu majyepfo y'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mbese baje kugira gute? Baciye bahashikira baje kugira gute? Ibyo nabyo turaca turabikudondorera. Hagati aho kandi Uburundi nabwo tubivuze ko nabwo ngo bwafashe intwaro nyinshi, bwaciye bufata intwaro nyinshi buca buzishikira ku mupaka uhuza u Rwanda, uhuza Uburundi ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane noneho hafi y'umupaka w'u Rwanda ndetse n'u Burundi. Ese ibyo bisasu baciye babishikira ku mupaka ubundi byo byaciye bigiye kumara iki? Ese abasirikare benshi baciye bashikira ku mupaka wo bagiye gukora iki? Ibyo nabyo turaca turabigushikira. Hagati aho kandi ngo umuyobozi w'igihugu cya Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo yaciye agira ubwoba bwinshi ngo kubw'amagambo Wiringoma yavuze umuntu umuyobozi w'igisirikare cya M23. Mbese amagambo Wiringoma yashobora kuba yashikiriye ubundi nayahe? Nabyo turaca turabikugezaho. Hagati aho kandi turaca turababwira yuko ngo umugwi wa M23 ngo utazigera na rimwe ufata agace ka Goma cyangwa se ngo utundi duce twaba twarafashwe n'umugwi wa M23 ngo busubize muri Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ese impamvu ubundi batazasubiza ubwo buce Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubundi yo ni iyihe? Nabyo turaca turabigushikira. Reka mukanya n'ubundi tuce tukudondorera amakuru yose. Ubundi wowe icyo usabwa ni ugupyonda sabone, ugapyonda kunzogera kugira ngo amakuru yose turaca tukudondorera ace agushikira. Mu ncamake n'ubundi twagiye turababwira yuko ngo perezida w'igihugu cy'ubuturanyi cy'u Rwanda ngo yaciye ashikira abari bayoboye inama ya SADC ndetse na EAC, ngo yaciye abashikira ababwira ko ngo umuntu wese uzahirahira, umwanzi wese uzahirahira gutera igihugu cyiwe cy'u Rwanda ngo azaca amukubita inshuro. Kuko ngo ntago azihanganira kubona igihugu cyiwe cy'u Rwanda kigaramiwe ubundi ngo arekeraho kugitabara. Ubwo rero igihugu cy'u Rwanda ngo cyiteguye intambara ngo ku bubi na bwiza. Ayo n'amagambo yaciye avugwa n'umuyobozi w'igihugu cy'umuturanyi cy'u Rwanda.
mbese iyi ntambara koko nimba koko akomeje kuyitegura yo izaca ishira kuki hagati aho ngaho igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nico gihugu kirimo gushinjwa yuko ngo kizoca gihirahira gutera u Rwanda, akaba ari nacyo yaciye avuga ko ngo nikiramuka gishatse guhirahira gutera u Rwanda ngo azaca areba uko nawe yigenza kugira ngo arebe uko yarokora abaturage be. Mbese iyi ntambara yo izaca ihosha gute? Tubibutse ko igisirikare cya M23 ubundi arico kimwe guteza imvururu muri ibyo bice byose, yaba hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mbese bizarangira gute? Nabyo tuzoca tubibashikira uko bukeye nuko bwije. Wowe icyo usabwa ni ugukomeza kudukurikirana. Hagati aho kandi mu Burundi abasirikare bociye bafata ingabo nyinshi bazishikira ku mupaka uhuza u Rwanda ndetse n'u Burundi, cyangwa no ku mupaka uhuza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Burundi. Ese impamvu ubundi baciye bahafata abasirikare bagaca babashikira ku mupaka ubundi yo ni iyihe? Impamvu yamenyekanye ngo nuko ngo umugwi wa M23 nawo waciye ufata abasirikare benshi bakabujyana mu majyepfo ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo mu rwego rwo kugira ngo barebe ukuntu bivuna umwanzi. Ubwo mwanzi bavugaga ni igihugu cy'u Burundi, ngo kubera ko igihugu cyacu cy'u Burundi aricyo cyaciye gifata abasirikare benshi kigaca gishigikira Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu rwego rwo kugira ngo barwanye igisirikare cya M23. Ubwo rero ngo igisirikare cya M23 kikaba gishaka kwihimura, ngo ku buryo ngo gishaka kwihimura ku Barundi. Ubu Abarundi bamwe na bamwe baciye bashaka kwimuka, bamwe barimo barafata utwanguhanzwe baca bimukira mu yindi ntara nka Ngozi, Cankuzo ndetse n'izindi ntara zigiye zitandukanye ziri mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Mbese ibi ngibi nimba bikomeje kuba ubundi byo bizashikira kuki? Mbese iyi ntambara izarangira gute? Nabyo tuzaca tubigushikira mu makuru yacu n'ubundi ataha. Hagati aho kandi n'ubundi umuperezida wacu w'igihugu cyacu cy'u Burundi yaciye n'ubundi aracari muri Amerika muri ya masengesho y'igihugu cya Amerika, ariko ibitangazamakuru byinshi byaba ibyandikirwa hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi ndetse n'ibyandikirwa hanze y'igihugu cyacu cy'u Burundi byaciye bitangaza yuko ngo Evariste Ndayishimiye umuyobozi w'igihugu cyacu cy'u Burundi ngo yaciye ngo aganira na Donald Trump ngo mu rwego rwo kugira ngo barebe ukuntu bafatira ibihano u Rwanda. Ese impamvu bashaka gufatira ibihano u Rwanda, impamvu arimo gutanga ngo nuko ngo igihugu cy'u Rwanda ngo aricyo ngo gikekwaho kuba gishigikira umugwi wa M23, akaba umugwi wa M23 akaba ariwo urimo guteza umutekano mukeya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ese ubundi ibi ngibi byo bizarangira gute? Nabyo tuzaca tubibagezaho mu makuru yacu arambuye. Wowe icyo usabwa ni ugukomeza kudukurikirana, ugabyonda sabone kuri ino channel yacu, ugabyonda no kunzogera kugira ngo amakuru yose tuca tukudondorera ace agushikira nta vumbi. Umugwi wa M23 uroca utangaza yuko ngo utazigera ushikira na rimwe gufata ubuce bwose bwaba bwarafashwe n'umugwi wa M23 ngo niburangiza buburekure, ngo ahubwo ngo buzagwana kugeza ku ndondoro ngo hamwe n'igisirikare cya FARDC aricyo gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ngo ntabwo bazahirahira guca barekura ubwo buce, ahubwo bazabufata n'ibinaba ngombwa bace bafata n'ubundi buce bugiye butandukanye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi ngibi barimo barabikora ngo mu rwego rwo kugira ngo bagarure umutekano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ngo kuko baca babona ko ngo igihugu cya Repubulika ya Kongo ngo cyangwa gifite umutekano mukeya, ngo abaturage barageramiwe, ngo niyo mpamvu baca bashaka kuzana amahoro, ngo mu gihe babona ko Felix Antoine Tshisekedi kuba yarazana amahoro muri Kongo ngo byociye bimunanira. Niyo mpamvu rero ngo barimo baca ngo baharanira uburenganzira bwabo ngo mu rwego rwo
kugira ngo bagabone igihugu kizima, ngo ahubwo Felix Antoine Tshisekedi arimo kugenda yitabaza abakuru b'ibihugu ngo mu rwego rwo kugira ngo akabaha imitungo ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ubundi bakamuha intica n'ikize ngo mu rwego rwo kugira ngo yigwizeho imitungo. Ibi ngibi akaba ari nabyo nyine ngo M23 ishaka kurwanya, niyo mpamvu ngo irimo kugerageza kureba ukuntu yafata ubuce bwinshi bwiye butandukanye. Mbese ibi ngibi M23 izoca ibigeraho, ibyo nabyo tuzagenda tubigushikira tukubikudondorere ubundi ubishikire nta vumbi. Wowe icyo usabwa ni ugupyonda sabone, ugapyonda ku nzogera kugira ngo amakuru yose tuca tukudondorera aze ace akugeraho nta vumbi.